ꯂꯤꯄꯨꯟ ꯆꯦꯅꯦꯜꯕꯨ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯇꯔꯥꯕꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯏꯔꯝꯗꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯅꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯄꯦꯅꯥ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯏꯁꯩ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯗ ꯈꯣꯡꯅꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯃꯁꯤ ꯆꯪꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯈꯔꯅꯁꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯂꯣꯏꯁꯪꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯄꯦꯅꯥ ꯂꯣꯏꯁꯪ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ꯫ ꯂꯣꯏꯁꯪ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯦꯅꯥ ꯁꯛꯄ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯇꯉꯥꯏꯐꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛ ꯁꯤꯟꯖꯤꯟ ꯇꯧꯏ꯫ ꯄꯦꯅꯥꯒꯤ ꯆꯟꯅꯐꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯈꯔ ꯃꯈꯩ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯀꯨꯝꯃꯩ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯉꯩ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯃꯝ ꯑꯉꯥꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯥꯕ ꯁꯩꯌꯦꯛꯇꯤ ꯄꯦꯅꯥ ꯏꯁꯩꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯌꯀꯥꯏꯔꯣꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ꯫ ꯏꯁꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯒꯣꯟꯅꯔꯤꯕ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯦꯅꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ꯫ ꯄꯦꯅꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯥꯃꯩ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯛꯅꯔꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯄꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯅꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯤꯕ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯄꯦꯅꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯡꯃꯥꯏ ꯃꯔꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯠꯅ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯁꯥꯕ ꯆꯩꯖꯤꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯂꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯅꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯆꯩꯖꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ, ꯅꯣꯡꯊꯧ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯨꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟꯅꯤ, ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯆꯩꯖꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯔꯨ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯄꯦꯅꯥ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯃꯁꯥ ꯑꯄꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯦꯡꯂꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯤ꯫ ꯖꯟꯇ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯄꯦꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯄꯦꯟꯅꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯄꯦꯅꯥ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯅꯩ꯫ ꯄꯦꯅꯥ ꯃꯔꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯇꯨꯝꯕꯥꯅ ꯁꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯋꯥꯔꯨꯗ ꯍꯨꯠꯂꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯨꯅ ꯁꯥꯕ ꯄꯦꯅꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯨ ꯄꯦꯅꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯌꯨꯕꯤꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯀꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏꯅ ꯄꯦꯅꯥ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯇꯤꯡꯂꯤꯕ ꯁꯎꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅ ꯄꯨꯡꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯄꯦꯅꯥ ꯆꯩꯖꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯎꯔꯩꯔꯣꯝ ꯂꯥꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯀꯣꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯦꯅꯥ ꯆꯩꯖꯤꯡꯒꯤ ꯑꯀꯣꯟꯕ ꯃꯊꯛ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯖ꯭ꯌꯥꯎ ꯖ꯭ꯌꯥꯎ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯁꯔꯤꯛ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯀꯤꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥꯔꯤꯛ ꯃꯍꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥꯏꯅꯊꯪꯗ ꯆꯦꯟꯖꯣꯡꯅ ꯍꯩꯗꯨꯅ ꯁꯥꯕ ꯁꯦꯜ ꯃꯔꯤꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯆꯩꯖꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯄꯦꯅꯥ ꯁꯔꯤꯛ 109 ꯍꯥꯞꯅꯩ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯔꯤꯛ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯑꯍꯩꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯅ ꯍꯩꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯦꯅꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯩꯖꯤꯡ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯌꯥꯎꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯌꯥꯇꯤ ꯁꯥꯃꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯃꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯁꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯃꯩꯗ ꯍꯧꯕ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯃꯇꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ꯫ ꯆꯩꯖꯤꯡꯗ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯁꯥꯃꯩꯅ ꯃꯔꯨꯗ ꯇꯤꯡꯂꯤꯕ ꯁꯥꯃꯩ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯂꯦꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯦꯅꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯐꯖꯍꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯧꯍꯟꯅꯕ ꯎꯆꯥꯟ ꯃꯔꯦꯛꯅ ꯁꯤꯠꯇꯨꯅ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯎꯆꯥꯜ ꯃꯔꯦꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯦꯅꯥꯗ ꯆꯪꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯥꯛꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯁꯥꯃꯩ ꯑꯅꯤꯗ ꯇꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯦꯅꯥ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯦꯡꯗꯦ꯫ ꯄꯦꯅꯥꯗ ꯁꯥꯃꯩꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯚꯥꯏꯑꯣꯂꯤꯟꯅꯆꯤꯡꯕꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯄꯣꯂꯤꯐꯥꯏꯕꯔ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯄꯣꯂꯤꯐꯥꯏꯕꯔꯗꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯃꯩꯅ ꯍꯦꯟꯕ ꯃꯒꯨꯟ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯃꯩꯒꯤ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯃꯇꯨ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯔꯤꯟ ꯆꯠꯇꯦ꯫ ꯄꯣꯂꯤꯐꯥꯏꯕꯔꯗꯤ ꯃꯔꯤꯟ ꯆꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯄꯦꯅꯥ ꯁꯛꯄꯁꯤꯡꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯣꯞꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯁꯦꯠꯂꯤ, ꯔꯦꯁꯣꯟ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯀꯛꯄ ꯂꯤꯠꯂꯤ, ꯀꯣꯛꯌꯦꯠ ꯑꯆꯧꯕ ꯌꯦꯠꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯊꯨꯝ ꯐꯪꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯆꯠꯄ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯁꯦꯠꯄ ꯌꯥꯏ꯫ ꯄꯦꯅꯥ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯦꯅꯥ ꯈꯣꯡꯂꯒ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡꯇꯅ ꯄꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯦꯅꯥ ꯑꯁꯩꯕꯁꯤꯡꯅ ꯁꯛꯄ ꯄꯦꯅꯥ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯁꯩꯁꯛ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯂꯩ꯫ ꯄꯦꯅꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯩ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯒꯤ ꯑꯇꯩ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯄꯦꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯊꯟꯇꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯖꯕ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯅꯩ꯫ ꯃꯁꯤ
jantra asigi top topa masak amani. Pena jantra karamba tharomsingda sijinai. Wahang asigi pakhum yamna pak chawi. Pena sijinaba laitingi oiba maru oiba tharomsingdi umanglai harauba, kumjanba, chaklen katpa, sanamahi lokhatpa, pakhangba ikauba asina chingbani. Umanglai haraubadadi penagi thodang yamna chawi. Laisang, pukri, kaithela chingba, hongbadasu pena sijinai. Laitingi oiba tharomsingda natana ningthaugi thogal changlabada amadi micham prajagi hiram kayadasu penagi makhal makhagi tharomsing pangthoknai. Manipurda ningthau palingai matamda pena sakpa mi ama ningthaugidama kaithoktuna mathau pirammi. Mahakna ningthauna ahing tumlamdai amadi ayuk yahormdai khudingda pena khongduna isai thogal changlammi. Masida natana ningthauna lam chathokpa matamdasu mahakna ningthaugi thogal induna pena saklammi. Ningthauna tumlamdai da sakpa sairolbu nauksumlon yahoramdai da sakpabu yakairon amadi ningthauna lam chathokpada tungde inaduna khongba penabu lam in pena haina khangai. Ningthauna kariguma turabasu penana mikau rol saktuna thogal changnarami. Ningthauna lam chathokpadagi halakpadasu pena thogal changnarami. Manipurda palamba ningthausingi phambal tongba haiba thoram ama hek pangthoknarami. Thoram asi ningthauna kanglada leiriba pakhangbagi men surung aduda pangthokpani. Ningthauna mafam asida chatpa matamda samu yaisa tongduna chatkadabani. Asumna ningthauna samu tongduna phambal tongbadagi thoram pangthokpa chatpa matamda pena khongba nipa amana samugi matungda pena khongduna inarami. Madubu samu matung pena khongba haina khangnarami. Matau asumna laigi thoram amadi ningthaugi thawalna chingbada thau pangthoknabagidamak pena khongba amadi pena isai sakpa oja singi loisang ama sana konongi pandit loisangi miteng makhada leirami. Pena loisang asigi makok adubu pena sanglakba haina khangnai. Mahaki makhada hanjaba hidangna chingba pena khongba singlei. Laikai laikai da lai harauba thoromna chingba pangthokpada changba pena sakpa sing pena loisangna sinduna thanai. Micham prajana awa pothana magidamak pena taba matamda saknaba maongbu pena phamsak haina khangnai. Pena phamsak asi chaurakna numidang wairam sankarakpa matamdadi hauraga saknai. Masida pena sakliba misak aduna phak natraga hidan amagi mathakta phamduna saki. Lai thorom amasung ningthaugi thawaldadi pena khongbagi phampham lafut haina khangnaba napi natraga ina saba amana oigadabani. Pena phamsakta isaigi matang matung inna pena sakpa asaibana makhutna khongliba pena adubu lepa yawi. Matam aduda penagi makhol adu sarak sidanaba atopa pena khongbatana mathau oiba isai saktaba nipa ama anigumana lepa naidana khongi. Makhoina pena sakliba oja adugi oiromda tonganba phida phak amada phammi. Makhoibu pena khonbangba haina khangnai. Masi nataba pena pala haiba amasu lei. Masidana pena sakpa ahum gumba amadagi henbana nakan lepdaga awai akhum tawduna saknai. Pena phamsakta pena sakpa singna saithaduna saknaba isai singi manungda moirang kangleirongi wari singna mapung oi. Moirang kangleironda natana pena phamsakta lairel ningthaurel lairenna chingbasu saknai. Laitinga mari leinaba wari singbu chaurakna lairen haina khangnai. Tongan ba ningthau singi waribu ningthaurel haina khangnai. Tongan ba lai singi maramda saithababuna lairol haina khangnai. Haujiksu kari gumba matamda angangi ipan thaba luhong kai hongba amadi asi anagi thoromna chingbadasu pena phamsak oina natraga pena pala oina isai tanari. Harau nungai gi thorom singda panthoibi luhongba nungban pombi luwauba sanamani asina chingba tanai. Asi anagi thorom singda kham oi yang oi nongarol thongarol na chingba saknai.